Nag-aaral ng Swahili. Paksa ng aralin gamit sa kusina. Sahani. Plato. Bakuli. Mangkok. Kikombe. Tasa. Kikombe kikubwa. Mug. Glasi. Baso. Kisahani. Platito. Uma. Tinidor. Kijiko. Kutsara. Kijiko cha chai. Kutsarita. Kijiko cha chakula. Kutsarang pangsopas. Kisu. Kutsilyo. Kisu cha siagi. Kutsilyo para sa mantikilya. Vijiti vya kulia. Chopsticks. Napkini. Napkin. Mkeka wa sahani. Placemat. Kitambaa cha meza. Mantel. Sufuria. Kaldero. Pani. Kawali. Kikango. Kawaling pangprito. Sufuria ndogo. Kaserola. Kifuniko. Takip. Birika. Takur. Buli la chai. Sarera. Jagi. Pitzel. Sinia. Tray. Bakuli la kuhudumia. Mangkok na panghain. Kijiko cha kuhudumia. Kutsarang panghain. Ubao wa kukatia. Sangkalan. Kimenya. Pambalat. Kikwaruzo. Kudkuran. Kipiga mayai. Pambati. Spatula. Spatula. Mwiko. Sandok. Koleo la kushika. Sipit. Kikombe cha kupimia. Measuring cup.
Kijiko cha kupimia. Measuring spoon. Chujio. Salaan. Kichujio. Pinong salaan. Tray ya kuokea. Tray na panghurno. Chombo cha kuokea. Lalagyang panghurno. Bakuli la kuchanganyia. Mangkok na panghalo. Mti wa kusukumia. Rolling pin. Glavu ya oveni. Guante sa oven. Aproni. Apron. Taulo la jikoni. Tuwalyang pangkusina. Kichupa cha chumvi. Lalagyan ng asin. Kichupa cha pilipili. Lalagyan ng paminta. Mtungi. Garapon. Kifungua kopo. Pambukas ng lata. Kifungua chupa. Pambukas ng bote. Kikombe kikubwa. Ubao wa kukatia. Kifungua kopo. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcards.luna.com at sanayin ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.